Sakantikon rimchaksoenga ia Momin TV channel-ona. Andakgimna ripengrang, da·alde na·simangna mingsa uiatna gita sienga. Na·simang video-ko bon·e nibo. Ian sanabade mikrakatani ong·gene. Ian jerangan YouTuber-rang ong·enga aro jerangan ong·gija dake post ka·enga, na·simangna talatna gita namnikenga. Andakgimna iano anga minggittam na·simangna uiataniko dakna gita sienga. Ian maidakgipa manderang uiataha aro maidakgipa manderang iako video tariatna gita aganataha. Ia gimikko na·simangna ja·mano anga talatgen. Dakgimna video-ko niangaibone. Skanggipade ian ong·aha, jerangan da·o gita dake ong·gijagipa, kragijagiparangko photo ka·emina aro video ka·emina Facebook, WhatsApp-rango, social media-rango viral ka·engachim, na·simang sakantian simsakbojokne, simsakbojok. Ian rakbea ja·kuko aro rakbea sastiko on·gengipa dongaha, aro maidakgipa manderang on·gen, aro maidakgipa mitinganirangko mitingatgen, badia area-o, ua gimikko na·simangna anga details-tango talatgen. Unigimin jerangan ong·gija viral ka·enga, jerangan ong·gija post ka·enga, kragijagipa nina misilgiparangko A·chik a·songna kratcha·ataniko ra·baengachim, ua indakgiparangkoba action ra·gnok inemina uiataniko dakaha. Da·o gnigipara ong·aha, jerangan an·tangtangni channel-o nina misilgipa, nina kragijagipa video-rangko tariengachim. Jeko agangenchim ong·ode, ma·gipa, pagiparangni mikkango video-ni clips-rangkon open ka·na kraja aro nina misilgiparangko tariengachim aro A·chik a·songna dal·bea kratcha·aniko ra·baengachim, ua indakgiparangkoba action ra·gnok inemina parakataniko dakenga. Da·o gittamgipa, jerangan A·chik a·songo YouTuber ong·enga, an·tangtangni jatskako, an·tangtangni A·chikskako, ong·gija kattarangchi aganenga, ong·gija kattarangchi aganemina viral ka·enga, kragijagipa kattarangchi aganemina social media-rango viral ka·engachim, uarangni kosakoba action ra·gnok inemina parakataniko dakenga. Andakgimna iako basako action ra·gen aro basako dal·gipa meeting-ko ong·atgen, na·simangna anga da·o talatgen. Iako uiatenggipa ian niksamsoa Garo Community Organization-ni manderang baksa anga call ka·emina ia video-ko tariatna gita ordal on·atani giminsa anga ia video-koba na·simangna parakatemina tariatenga. Andakgimna ia meeting-ko ian Williamnagaro ong·gen. Williamnagaro basako ong·gena, ian angni bisong baksa golpoani gitade October-ni first-gipa anti ba gnigiparango ong·gen inemina aganatenga. Andakgimna tarikkoba 22-ona aganatengachim, indiba by chance somairang joktelja ong·ode bisong somaikode ja·mano talatgena. Andakgimna na·simangna anga video-koba tariattaigen ne. Unigimin jerangan ong·gija viral ka·enga, ong·gija video tarienga, nina kragijagiparangko tarienga, katta setana petana dakgipa kattarangko aganenga, uamangni kosako chinga action ra·gen. Aro bang·a YouTuber-rangan iano re·bagija dakemina dongna man·jawa, gimik YouTuber-rangan sokbana nanggen inemina ia niksamsoa Garo Community Organization-ni dilgiparang parakataniko dakenga. Indakgimna ian October jao ong·gen, Williamnagaro dal·gipa meeting-ko ong·atgena. Indakgimna bang·a YouTuber-rangan uanona sokna gita nanggen aro kamni kri bitekoba man·gena. Unigimin ripengrang, na·simang sakantian simsakbo, jerangan katta setaigija kattarangko aganenga, jerangan kragijagipa video-rangko viral ka·enga, aro nana rokom dakgiparangko post ka·engachim, na·simang sakantian simsake dongpachina na·simangko mol·molaniko on·atenga ne. Unigimin, ia somaini bako haida angni aganatanio banoba na·simangni gisikna sanirangko anga agan man·a ong·ode na·simang kema ka·bo. Dakgimna ian jerangan anggita dake uigija ma·sik pa·gijagipa manderangsa anga aganatenga. Indiba jerangan senior ong·giminrangnade anga ong·ja ripengrang ne. Unigimin ripengrang, da·alni video diasa, na·simang sakantikon ia video-ko chakchikena hanigimin pilakkon mitelbea aro namnikgenchim ong·ode subscribe ka·emina, like ka·emina donatchina aro saoba nangchongmotgipa kattaba koborrangko na·simang sokatna sikgenchim ong·ode anga angni WhatsApp number-ko phone screen-o on·atenga, na·simang ianona uiatna gita man·gen. De na·simang sakantikon ia video-ko chakchikena hanigimin pilakkon mitela.